banalité. L'océan d'argent couvre tout, avec sa marée incrustante. Nous avons rêvé jusqu'au bout, le lac d'un oncle ou d'une tante. Rien ne vient. Notre cerveau bout dans l'idéal, feu qui nous tente. Et nous mourrons. Restent debout ceux qui font le cours de la rente. Étouffés sous les lourds métaux qui brûlèrent toute espérance, mon cœur fait un bruit de marteau. L'or, l'argent, roi d'indifférence, fondu puis froid ont recouvert les muguets et le gazon vert. Malgré tout, je sens la bonne odeur des vaches dans le pré. Bétail, moisson, vraiment la richesse étincelle dans la plaine sans fin, où de son aile, la pie a des tracés noirs sur le ciel doré. Et puis, voici venir, belle toute à mon gré, la fille qui ne sait rien de ce qu'on veut d'elle, mais qui est la plus belle en la saison nouvelle, dont le regard clair est le plus adoré. Malgré tous les travaux, odeurs vagues, serviles, loin de la mer, et loin des champs, et loin des villes, je veux la voir, je veux, parmi ses cheveux lourds, oublier le regard absurde, infâme. Enfin je veux me noyer dans toi, femme, et mourir criminel porte-jour. Caresse. Tu m'as pris jeune, simple et beau, joyeux de l'aurore nouvelle, mais tu m'as montré le tombeau et tu m'as mangé la cervelle. Tu fleurais le meilleur jasmin, les roses jalousaient ta joue. Avec tes deux petites mains, tu m'as tout inondé de boue. Le soleil éclairait mon front, la lune révélait ta forme, et loin des gloires qui seront, je tombe dans l'abîme énorme. Enlace-moi bien de tes bras, que nul ne fasse ta statue plus près, charmante. Tu mourras, car je te tue, et je me tue. Jeune homme. Oh, me coucher tranquillement pendant des heures infinies. Et j'étais pourtant ton amant lors des abandons que tu nies. Tu mens trop, toute femme ment. Jouer avec les ironies, avec l'oubli froid, c'est charmant. Moi, je baisse tes mains bénies. Tu me tais, je vais dans la nuit, du cimetière calme où lui, la lune sur la terre brune. 6 balles de mon revolver m'enverront sous le gazon vert, oublier tes yeux et la lune. Indignation. J'aurais bien voulu vivre en doux ermite,
vivre d'un radis de l'eau qui court. Mais l'art est si long et le temps si court. Je rêve, poignard, poison, dynamite. Avoir un chalet en bois de sapin. J'ai de beaux enfants, l'avenir. Leur mère m'aime bien, malgré cette idée amère que je ne sais pas gagner notre pain. Le monde nouveau me voit à sa tête. Si j'étais anglais, chinois, allemand ou russe, oh, alors on verrait comment la France ferait pour moi la coquette. J'ai tout rêvé, tout dit dans mon pays. J'ai joué du feu, de l'air, de la lyre. On n'a pu m'entendre, on n'a pu me lire. Et les gens s'en vont dormir, ébahis. J'ai 10 000 amis. Ils ont tous des rentes. Combien d'ennemis? Je ne compte pas. On voudrait m'avoir au fin des repas, aux cigares, aux liqueurs enivrantes. Mais je m'en irais foulant le tapis, dans l'escalier chaud, devant l'écaillère, marchant dans le boue, dans la poussière. Je retournerai à pied au logis. Là d'être traité comme les ilotes, je vais m'en aller loin de vous, songeons que je ne peux pas, sans beaucoup d'argent, contre tant de culs et tant de bottes. Un immense désespoir, noir, matin, désormais. Je ne pourrais m'égayer rose et frais, matin. Et je tombe dans un trou fou. Pourquoi tout ce que j'ai fait d'effort dans l'idéal m'a mis hors la loi? Satan, lorsque tu tombas bas, au moins tu payais tes vues cruelles. Ton crime avait dit mortel. Témoin. Moi, je n'ai jamais troublé, blé, l'espoir que tu donnes aux semeurs. Cependant, puni, je meurs. Ce soir, j'ai fait quelque animal, mal, avec une badine en chemin. Il se vengera demain du bec. Il me crèvera les yeux, mieux que vous, avec l'épingle à chapeau, femme, au contact de peau si doux. Ô imbéciles, quand nous hérisons tous nos horizons d'émeraude et de cuivre, les gens bien assis, exempts de soucis, ne doivent pas nous poursuivre. On devient très fin, mais on meurt de faim, à jouer de la guitare. On n'est emporté, l'hiver ni l'été, dans le train d'aucune gare. Le chemin de fer est vraiment trop cher. Le steamer fendeur de Londres est plus cher encore. Il faut beaucoup d'or pour aller au bout du monde. Donc, j'en viens ici, exempt de soucis, méfiez-vous du poète, qui peut, ayant faim, vous mettre, à la fin, quelques balles dans la tête. Saint-Sébastien.
Je suis inutile, je suis nuisible. Ma peau a les tons qu'il faut pour la cible. Valet au pouvoir public attaché. Tirez, tirez donc, honnêtes archers. La première flèche a blessé mon ventre. La seconde avec férocité m'entre dans la gorge. Aussi mon sang précieux jaillit, rouge clair, au regard des cieux. Le meurs et là-haut sont dans les platanes des oiseaux charmeurs. En bas de bons ans, mêlés à des œufs, brutes qu'il ne faut jamais occuper des choses d'en haut. Je sais faire des vers perpétuels. Les hommes sont ravis à ma voix qui dit la vérité. La suprême raison dont j'ai fier hérité ne se payerait pas avec toutes les sommes. J'ai tout touché, le feu, les femmes et les pommes. J'ai tout senti, l'hiver, le printemps et l'été. J'ai tout trouvé, nul mur ne m'ayant arrêté. Ma chance, dis-moi donc de quel nom tu te nommes. Je me distrais à voir à travers les carreaux, les boutiques, les gants, les truffes et les chèques, où le bonheur est un suivi de 6 euros. Je m'étonne, valant bien les rois, les évêques, les colonels et les receveurs généraux, de n'avoir pas de l'eau, du soleil, des pastèques. J'ai peur de la femme qui dort, sur le canapé, sous la lampe. On dirait un serpent qui mord, un serpent bien luisant qui rampe. Je ne suis pas un homme fort, mais ce soir le sang bat ma tempe. L'amour va bien avec la mort. Mon poignard, essayons ta trempe. Arrêtons son rêve menteur. Nulle langueur, nulle senteur, acier m'empêchera ton œuvre. Oh, lâcheté. Le lendemain, j'aspirais l'odeur de jasmin, de ma triomphante couleuvre. Le propriétaire, né dans quelque trou malsain d'Auvergne ou du Limousin, il bêche d'abord la terre. Humble, sans désir, sans but, c'est le modeste début du propriétaire. Dès que les temps sont plus beaux, il achète des sabots à 40 sous la paire et part, le cœur plein d'espoir. Il n'a pas l'air, à le voir, d'un propriétaire. D'abord, pour gagner son pain, il vend des peaux de lapin. Quoique ce commerce altère, il ne boit pas son argent, car il est intelligent, le propriétaire. Si quelques minois moqueurs, lorgnant sa bourse et son cœur, forçaient la consigne altière, sans escompter le futur, il résiste et reste pur, le propriétaire. Son magot d'abord petit, tout doucement s'arrondit dans le calme et le mystère. Puis, d'accord avec la loi, son or le fait presque roi, le propriétaire.
insoumission. Vivre tranquille en sa maison, vertueux ayant bien raison, ou tout le temps boire du poison. Je ne veux pas de maladie, ma fierté n'est pas refroidie. J'entends la jeune mélodie, j'entends le bruit de l'eau qui court, j'entends gronder l'orage lourd, l'art est long et le temps est court. Tant mieux, puisqu'il y a des pêches, du vin frais et des filles fraîches, et l'incendie et ses flamèches. On est fille, on est garçon, on vit en chantant des chansons, on meurt en buvant des boissons. Au café, le rêve est de ne pas dîner, mais boire, causer, badiner, quand la nuit tombe. Épuisant les apéritifs, on rit des cyprès et des ifs, on branle la tombe. Et chacun a toujours raison, de tout, tandis qu'à la maison, la soupe fume. On oublie, en mots triomphants, le rire nouveau des enfants, qui nous parfume. On traverse, vagues semis, les amis et les ennemis que l'on évite. Il vaudrait mieux jouer au dé, car les mots sont des procédés dont on meurt vite. Ces gens du café, qui sont-ils? J'ai dans les quarts d'heure subtils trouvé des choses que jamais ils ne comprendront. Et dédaigneux, j'orne mon front avec des roses.